call a godly community. Ufumanise abantu abathanda izono bambalwa, baninzi abantu abathanda ubulungisa. Amen. So now I believe that uThixo unakho ukwenza abangcwele, ngoba xa nifunda incwadi ye-Acts okanye incwadi yona yezenzo, apho uYesu aya khona ethunyelwa, apho uPeter ethunyelwa kuCornelius. uCornelius ngumntu wentlanga owabonwayo nguThixo uba nali ilungise likhoyo elingengomYuda. Kodwa ke ithi iBhayibhile uThixo wathumela uPeter okanye uPetros endlini kaCornelius. Xa efika phayana endlini kaCornelius, wafika phaa uPetros, uCornelius wadibanisa yonke indlu yakhe, bathandazelwa abantwana baphayana, bonke bazuza umoya oyingcwele. Therefore through uCornelius kwasinda ntoni? Indlu kaCornelius. uThixo ngexesha likaNoah wathi xa ejonga ezantsi emhlabeni kugcwele isono, xa ebona kugcwele isono ezantsi emhlabeni, ithi iBhayibhile kodwa uThixo wathi xa ebona uNoah found favor in the eyes of God, ngoba uNoah was a righteous man. Therefore ngenxa kaNoah kwasinda nendlu yakhe. Amen. Therefore uThixo has an element naxa phakathi kwekhaya kukho umntu okholwayo, kukho umntu osindisiweyo, kukho umntu othandazayo, ngenxa yalaa mntu uThixo ulayita isibane kulaa ndlu. Athi xa ejonge ngenxa yoba kukho umntwana wam olilungisa, sekuthunyelwe umoya woba kufe abantu, baphile basinde abantu ngenxa yomntu omnye. That is why iBhayibhile isithi uThixo uhleli nje ujonge ezantsi emhlabeni, ejonge ezantsi nje uThixo wenza ntoni? Ukhangela elowo nalowo omfunayo ngenyaniso nangomoya. Therefore every day uThixo uhlala ejonge ezantsi emhlabeni for abantu abamfuna ngokwenyaniso. Xa ufuna uThixo ngokwenyaniso ke bangcwele, awumfuni uba ufuna izintsikelelo zikaThixo, umfuna ngoba ufuna yena. Usamfumana ke ngokuThixo, izothi iBhayibhile funa yena tanci, emveni koko konke kuzokwenezwa. Amen. In other words, seek his face first, then everything will be taken care of. Right now sine gospel ethi zothatha umhlola wakho and then ke sizamva ngawe ngesalvation yakho. We don't care whether you make it to eternity. We don't care nokuya lingena izulu, as long as uzayifumana le moto uyifunayo, as long as uzayifumana le ndlu uyifunayo. Therefore now sikushinyela igospel into eziphathekayo. Ayisashiyeli igospel yokusindiswa komoya, igospel yothini? Yokuba kukhululeka abantu ababotshiweyo. Amen. Therefore now sikwelo xesha elo ke bangcwele. Therefore that is why ndisitsho ke ndisithi ke why Bible believing church, because of those reasons. Now sizaya elizwini lenkosi ke bangcwele. Xa sizaya elizwini lenkosi nizawufunda phayana kuLuke chapter 26. Emveni kuba ndithenda funda brother Inathi will just bless the word. Emveni koko ke siqhubeke. Sister Mazing, will you be able to read for us, please? Please come and read for us. Luke, ncwadi kaLuka. Luka chapter 8, saya verse from verse 26. Amen. Uthixo sinceda from verse 26. Amen. Uzakwazi usifundela Sister Mazingi? Please come. You can come this side. Sacela ke xa safundiswa lenkosi siphakameni bangcwele, just honor the Lord. Amen. From 26 until 39. Yes. From 26 until to 39, yeah. Okay. Luke chapter 8. Okay. Yes, Luke chapter 8, verse 26 to 39, yes. The subheading says, Jesus heals a man with demons. Jesus and his disciples sailed over the territory of Gennesaret, which across the lake from Galilee. As Jesus stepped ashore, he was met by a man from the town who had demons in him. For a long time this man had gone without clothes and would not stay at home, but he spent his time in the burial caves. When he saw Jesus, he gave a loud cry, threw himself down at his feet and shouted, Jesus, Son of God,
Son of God, Most High God, what do you want with me? I beg you, don't punish me." He said this because Jesus had ordered the evil spirit to go out of him. Many times it had seized him, and even though he was kept a prisoner, his hands and feet fastened with chains, he would break the chains and be driven by the demon out into the desert. Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Mob," he answered. Because many demons had gone into him, the demons begged Jesus not to send them into the abyss. There was a large herd of pigs nearby, feeding on a hillside. So the demons begged Jesus to let them go into the pigs, and he let them. They went out of the men and into the pigs. The whole herd rushed down the side of the cliff into the lake and was drowned. The men who had been taking care of the pigs saw what happened, so they ran off and spread the news in the town and among the farms. People went out to see what had happened, and when they came to Jesus, they had found the man from whom the demons had gone out sitting at the feet of Jesus, clothed in his right mind, and they were all afraid. Those who had seen it told people how the man had been cured. Then all the people from that territory asked Jesus to go away because they were terribly afraid. So Jesus got into the boat and left. The man from whom the demons had gone out begged Jesus, "Let me go with you." But Jesus sent him away, saying, "Go back home and tell what God has done for you." The man went through the town telling what Jesus had done for him. Amen. God bless the word. Ngabegameni likaYesu waseNazaretha, Thixo lamandla amangcwele, sikelele izwi lakho Nkosi, ngoba izwi lakho linamandla, izwi lakho likuphila, liyinto yonke kuthi Nkosi, liyasanelisa izwi lakho Nkosi, liyasiqondisa, liyasifundisa. Malisikhaphile ngaphambili Nkosi, egameni likaYesu waseNazaretha, Thixo lamandla amangcwele, let it renew our minds so that we can learn, oh God, and be transformed. Egameni likaYesu, in our doing, in our saying, and in our thinking, oh God, egameni likaYesu waseNazaretha, Father, bless your word so that you can bless us and others that whom we share to. Egameni likaYesu waseNazaretha, bless umkhonzo wakho Nkosi, as I explain izwi lakho Nkosi, banaye Nkosi. Let your spirit dwell within us all, oh God. Umoya wakho mawuhlele phezu kwethu Nkosi, xa sawufunda izwi lakho, and as we come in honoring with you, oh God, and in fellowship with you, let us understand your word and comprehend it, oh God. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Hallelujah. We may be seated, Bangwane. One more thing, endizawutsho to omama xa nifuna ukuya endlini encinci, just speak to nkosikazi whoever bazahambisa nje ngaphakathi. I forgot just to mention that. Amen. Yeah. Now Bangcwele ke ekuseni ke Bangcwele sifunda kule ncwadi kaLuka. uLuke ke ngomnye womuntu who documented ubomi bukaYesu. Kwinto efuna ke ndibalise just to clarify ke Bangcwele, xa sisiza kwiBhayibhile kutheni ezinye incwadi ufumana istory sisiphinda kabini. Amen. iGospel okanye ubomi bukaYesu burekhodwa ngabantu abayi-4, nguMatthew, nguJohn, nguLuka, nguMarko. Amen. All of these 4 people, they all speak the same thing. They all bathini bangqina into enye, and ngoba bebhala ngoYesu babengahlelanga endaweni enye. That is why ngePasika xa kusenziwa amazwi asixhenxe, elinye ilizwi olifumani kuMarko, elinye olifumani kuLuka. That is why ufumana elinye likuMatthew, elinye likuLuke, elinye likuMarko ngokunjalo, because they were documenting about Jesus. But however, iipoints zabo zinako ukushiyana phaa naphaa, kodwa umxholo wona mnye ngokobomi bukaYesu. Therefore, to say these things, abantu bayi-4 babhala ngoYesu, they write the same thing, they write the same story. Therefore, that means now uYesu ibali lakhe is very, very ibali lakhe likaYesu alikwazi ukuphikiseka, ngoba it can't be that abantu abayi-4 abangazaniyo they write the same thing. Amen. Now ke Bangcwele, now this is a point now apha uYesu, one of the things wayezenza uYesu ngexesha lakhe esemhlabeni, wayephilisa imilwelwe, wayekhulula abantu abebebophekile. Therefore at the same time uYesu wayesithini, wayefundisa. Uqala kwakhe uYesu ufundisa uqala phaa kulaa ndawo kuthiwa nguSermon on the Mount,
apho uYesu afika khona entabeni, bafika abantu abashumayeza abafundise ilizwi. Emveni koko uYesu athini, enze umhlola wokuqala phambi kwabantu, ajike ifishi ezinhlanu ibe zifishi ezininzi ezifida abantu over 5,000. Aphinda uYesu athini emveni koko, athabathe zonke ezibini abulele kuThixo zikwazi ufida over 5,000 people. Amen. Therefore uthi uYesu xa egqiba ukwenza la mhlola lo abantu bebona this man ofundisa ngelizwi kangaka, emveni koko lo mntu yakwazi umultiplya ukutya. Therefore xa ehamba uYesu bamlandela abantu abaninzi. Bathi xa bemlandela uYesu wajika wabajonga wabobuza uba ingabe ndim na enimfunayo okanye ngaba nifuna esa sonka ndisenzileyo. Amen. Therefore amaJuda ke aqalisa ukuthi ke xa bembuza ke ngaloo nto leyo bathi besothukile, wathi uYesu, ndinixelela inyaniso ke namhlanje, mna ndisisonka sobomi. Ukuba ngaba nifuna isonka yidlani mna, igazi lami enilakulisela lizawuba ligazi lomnqophiso kuni. Base bajika ke ngoku abantu bathi, uthini nalo mfana, uthini nalo Yesu, ungabe uthi thina singabazima simtye? Kodwa ngela xesha babengekatyhilekelwa ukuba uYesu xa esithi yena usisonka sobomi, meaning that yena uzawuthini, uzawubulawela thina, uzawuthini, uzawuhlutshekiswa thina, igazi lakhe lizawuphalelela thina. That is why athi until you drink that blood. uYesu uyitsho xa iqala la ministry and it. Therefore uthi uYesu on the night before ayonikelwa, he has what you call the last supper. Kula last supper aphinda ayenze practical Yesu ehleli nabafundi bakhe, athatha isonka aqhekeza isonka athi esi sonka sirepresenta umzimba wami oza kwaphulelwa nina, thabathani lo mzimba nidle. Emveni koko uYesu athabatha iglasi yewayini athi le glasi yewayini irepresenta igazi lam eliza kuphalalela nina. Emveni koko athini, mabasele kule ndebe. Now the mysteries that people did not understand is that he simply means that yena eternal. What he means is ukutyayo ngoku kokuba uhluthe ngomso ufuna okunye, kodwa uYesu awuphinde ufune nto. Therefore xa esithi yena usisonka sobomi, what he means ke ngoku uthi ke ngoku ithini, uthi yidlani mna, which means believe in me. The Bible, a man shall not live by bread alone, but by the word of the Lord that cometh from his mouth. Xa ungumntu bangcwaye awuphili ngesonka kuphela, uphila ngelizwi likaThixo, ngoba eli ilizwi sisonka esingunaphakade. Xa uthe watya esi sonka awuphinde urhale uhambe ufune ezinye isonka. Sasikamoya esi within you. Beloved, ndifuna unixelela umntu, there is icala lakho lenyama. Inyama yakho inxibe umntu ongumoya okuyo. Amen. Therefore apha kuwe there are two forces. Kukho iforce kamoya oyingcwele, umoya lo wakho, who is the real person, is your soul. Your flesh yi-container. Amen. Therefore emveni koko ke ngoku, but now le container inyama izalwa ithanda ntoni? Isono. Therefore i-overpower umoya wakho. Xa overpower umoya wakho yenze izono ezenzayo zingcolisa la moya wakho. Xa uthe wazalwa ngokutsha wasindiswa, uzalwa ngokomoya. Xa uthe wazalwa ngokomoya, umoya wakho starts to influence your flesh. Uba inyama yakho mayibehave njani, mayithethe njani, mayithobele uThixo njani. Now those are the two. Either ubomi bakho bu-influenced by your flesh okanye by your spirit. Uthi uNicodemus ayivu Yesu eshumayela, ahamba uNicodemus ngobusuku aye kuYesu athi, Master, ndiyakuva uba wena ngokwenene usuka kuThixo, ngoba akekho umuntu owenza le mihlolo nofundisa ngale ndlela. Xa usithi mandizalwe kwesibini uthetha ukuthi, wazothi uYesu kuNicodemus, Nicodemus, truly, truly, I say to you, okuzelwe yinyama yinyama, okuzelwe ngumoya ngumoya.
Therefore Nicodemus kumele uzalwe okokutsha, uzalwe ngokomoya oyingcwele. Amen. Therefore, beloved, your first birth, of the flesh. Therefore, the second birth you're seeing, so it is a birth that is done by the Lord Jesus Himself. Your spiritual birth cannot be done by your parents. No one can do a spiritual birth aside from God. Why? Because God is spirit. Utito ungu moya. Glory to Jesus. Therefore, now that we know about this spiritual birth, amen. Therefore, that we need to understand these things. The reason why you must be born again, it is because the fact that it's a first nature. But after the fall, through Adam, Tinasa inheritandoni is sono. Through the fall of one man, Satini, South Job, as son of Skabani, Sika Adam. Is what the Bible. Therefore, Uyesu is now regarded as the second Adam, because through the death of Jesus Christ, the inheritor, Ubomi Obunguna Pakate, the eternal life from the first man, sa inheritor Ufa, but what Uyesu, the inheritor, Ubomi Obunguna Pakate. That is why the Bible says Uyesu is the second Adam. From him proceedeth life. Now, Uyesu uyahamba ungena kwasisithili. Ithi Bible, then they sailed to the country of Gerasenes, which is opposite Galilee. When Jesus had stepped out on the land, there met him a man in the city with demons. For a long time, he had worn no clothes and had not lived in a house, but among the tombs. Uyesu apha ufika kule ndawo esisithili saseGalili. Ufika phana udibana nendoda ebekade ingenangqondo eyayiphambana inomoya wamadimoni. Ithi iBhayibhile for a long time, ixesha elide le ndoda yayihleli ingenampahla, inganxibanga, and he had not lived in a house, wayengahlali nasendlini, but among the tombs. IBhayibhile wahlala phi emangcwabeni, wayengahlali phi nasendlini. Amen. Now here is the thing, bangcwele, endlini kuhlala ntoni? Abantu abaphilayo. Emangcwabeni kuhlala ntoni? Abantu abafileyo. Amen. Therefore, this man, because of this, lo moya umngenile, wamqhubela bayohlala phi emangcwabeni. Therefore, emveni koko ke ngoku, now remember, now we are where now in the house of the Lord. Amen. Sisendlini kaThixo. Emangcwabeni ingcwabeni indawo ethini? Indawo abantu abathini? Abafileyo. Therefore, ke ngoku, which means also as a child of God, umuntu ohlala eshibhini uhlala endaweni yabantu abafileyo, because aba bantu bafile spiritually. They are destroying their lives day in, day out. But it's a Bible. When he saw Jesus, this man, he cried out and fell down before him and said with a loud voice, "What have you to do with me, Jesus, Son of the Most High God? I beg you, do not torment me." For he had commanded the unclean spirit out of the man. For many a time it seized him. He was kept under guard, bound with chain shackles, and break the bonds, and be driven by the demon into a desert. Now, bangcwele iBhayibhile kangu, le ndoda yayihlala emangcwabeni ixesha elininzi, yathi xa idibana noYesu yalila
emveni koko yathini yawa ezinyaweni zikaYesu. But ithi iBhayibhile ixesha elininzi le ndoda yayisithi xa ivukwe ngulo moya wamadimoni kuthiwa yayingabambeki, yayindlongondlongo. Emveni koko yayibotshwa ngamatsheyina, ibotshwe iinyawo, ibotshwe nezandla. But the spirits that were with him zazinamandla that he would break even those chains. Amen. Therefore, they would not be able to constrain him. It many times when it had seized him. Amen. And then uzotengoku and driven by a demon into a desert. Therefore, lami moya yamademon imqhubele into a desert. A desert ke bangcwele yindawo eyomileyo. In the desert there is no water. In the desert there is no life. In the desert you can die. Akho nemithi, ilanga liyakutshisa likubulale. Xa kukho umoya ubethwa yisandi kulona. Therefore, lo moya wamdudule endaweni makafe physically. I want you to note one thing. In the Bible, he did not go to the desert, but these spirits doesn't tumela IAP into the desert. But in the Bible, something happened. When he saw Jesus, he cried with a loud voice and he fell before him. Before yena. Why is it like that, man? Because remember now, uYesu awonke imimoya yakhothama kuye. Nothing shall stand in the presence of God. Therefore, yonke imimoya, he is the Lord of the spirits. Nifunde phambi kwezithilelo. Nguye inkosi yemimoya. Yonke imimoya ekhoyo isingaphansi kwegunya likaYesu. Therefore, what happened was, ithi iBhayibhile, he had ceased. Emveni kokuYesu, then he asked him, yayibuza le ndoda isenamadimoni, what is your name? And he said, Legion, for many demons had entered him. Wathi ungubani ungulegion? Ilegion kabangcwele ngumkhosi. Athethe amadimoni athi sibaninzi singumkhosi. Xa uYesu ngubani bathi sibaninzi theni singumkhosi. Beloved, xa umuntu esindiswa ungena ngumoya oyingcwele. 1. Xa umuntu engekho kuKristu ungenwa yimimoya engemimoya. That is why you will find umuntu unomoya wokubulala, umuntu unomoya weprostitution, umuntu unomoya wobugqwirha. Zonke zisemntwini omnye ngoba le mimoya yonke ispecialize kulaa mntu. Promiscuity, immorality. Therefore, uSathana ungena bemninzi emntwini hayi abemnye. Uhlasela ngamandla. That is the thing. I'm going to qualify my statement. Luke 7. uYesu uyaphinda phathi banendoda okuthiwa uBeelzebul. Ayidibana noBeelzebul uYesu. Ithi iBhayibhile uthi uYesu xa efika ethandazela umuntu eGalili owayenemimoya. I'm gonna quickly read it ilapha ku andifuna uthenga ndithethe into zam. Luke 11 verse 14. Luke 11 verse 14 bangcwele. I'm not going to be long there. Kukhona nje ndifuna nje ndiyibhalansise sikwazi baswaveza amaqhinga kaSathane. Uthi now when he was casting out a demon that was mute, when the demon had gone out into a mute man, spoke, and the people marveled. But some of them said, he cast out demons by Beelzebul, the prince of demons. Now uYesu apha ke bangcwele uthandazela umuntu onamadimoni. Emveni koko aba bantu bathi lo uYesu ukhupha amadimoni ngomoya kabani? KaBeelzebul. While others test him, kept seeking from a sign from heaven. But he, knowing their thoughts, said to them, every kingdom divided against itself is laid waste, and a divided household shall not stand. And if Satan also is divided against himself, how will his kingdom stand? For you say that I cast out demons with what? With Beelzebul. Now, uYesu ke ngoku apha bangcwele uphilisa umuntu onamadimoni apha. Kule town ukwaziwa umuntu onemoya yamadimoni ephiliswa ngomoya kaBeelzebul.
uBeelzebul is a chief demon, idemon elikhulu elikhupha abancinci. Amen. Now ke ngoku intenzeka uYesu uthe xa esawukhupha idemon, abantu baqonda usebenzisa la moya. Therefore uYesu wajika wathi ndifuna wafunda ingqondo zabo, wathi ndifuna unixele namhlanje niyazi ukuba indlu engakhekanga eyahlukahlukeneyo, it shall never stand, for the devil is divided amongst himself. Now remember, kuSathana kukho umoya omkhulu okhupha imoya emincinci njalo njalo. Therefore umuntu remains into the cycle. Amen. That is why ufumanisa kuthiwa lona uye kumntu waseSt John's xa yepha like likhandela wabona kwathi kuthiwa hayi yena sisambona khawuye kulaa mama wapha lo wathi wasemanzini, yena ubona kakhulu uzokwazi ukukhupha lo moya. Therefore akhuphe lo omncinci afake lo omkhulu. Therefore umntu kwicycle yemimoya etshintsha-tshintshanayo umane nje qha uthothiswa kusithi. Now what happens ke ngoku is that uthi uYesu asawuthandazela le ndoda ayikhupha amadimoni azothi kubo indlu kaSathana yahlukahlukene. That is why ingasoze ime. The devil is divided against himself. KuSathana kukho ii-fortune tellers, KuSathana kukho abathandazeli bamanzi, KuSathana kukho abavumisayo, KuSathana kukho abelungu abanye abantu bafunda izandla. Bonke they want to tell kukho abantu be-divinity abathi bayakwazi ukukonektha nabantu abangasekhoyo bazoxela uba bathi ngokunjalo. Even nabelungu kubakho nee-show zabo. Therefore lo uzawuxelela uba then nomnye eze nomntu ompela ibhotile kwakhe kwenzeka loo nto ekhaya sese-Free State. Ndandikhona ubizwa ngumntu ekhaya akwishopha naba kwakutheni singabantwana. I remember yombelwa egeyithini labhotile ifakwa phaa. Laa tata waxhela inkukhu satyiswa izibindi zenkukhu ezihlaza phaa ezifakwa umhlabelo. Into esasizenziwa wamncinci ke wena uzuyazi. Amen. Ndizamutsho ke bangcwele asisazi ezi zinto. Amen. Therefore zabhetha izinto one day kwabizwa omnye umntu. Laa mntu wafika yena wayokhupha laa bhotile yayipha wathi ikhona kufana ikhwabo yafakwayo. Amen. Therefore now you see ukuthi Satan is divided against himself. Obviously uzawufika atyhole omnye. Uthe umama apha engaphilanga ekhe wawo ncokola noTabs uyandithanda indlela ngayo. Wathi le nto enzeka umama wakho ayikho normal mntanam. Asoke simso noba khayoxokiswa ke. Ade uTabs. Hallelujah. But aside from that, what I'm trying to say is now, you look at this thing. The devil is divided against himself. Wahlukahlukene. Amen. When my father was sick, utatam wayegula. Amen. Into enzekayo I remember ndithi ngumntana uthetha into abantu abadala befamily. Remember xa umntana usindiswe bangcwele uyakwazi ube kuno wakho ngendlela kodwa awubikho rebellious sebazalini. So that one day bakwazi uyamkela le kule evangeli. Amen. Therefore sacenga ubutata egulwa masimsemntwini. Ntontoni ngazana noYesu ngikaziphikisa abantu abadala naye uyavuma. Ayifaka imoto sahamba saya kwenye ilali. Tokusezagwitya. I remember that day laa mntu wafika wazithetha ndangena nampa kukho umfanano lapho nomnye umama senziwe izinto wanikwa amakhamba. Kwinto ayinikwayo tata I still remember. Kukho ibhotile eyayenziwe ineenaliti ezininzi kwathi ayisilala naliti. Emveni kwathiwa masiye ekhaya ezantsi ayothetha khona kwathi safika bangcwele. And I saw my father ethetha elila ngenxa yobuhlungu nentlungu ayikuyo kugula. My heart broke because my father only needed the word of God. But abantu bamsa ngapha nangapha, they made it torment for him. My heart broke. That I peaked. Emveni koko ke bangcwele ndifuna uthi ezi zinto sizithetha from first hand. Asithethe izintsomi. What happened is eventually it was just a diabetic in high blood. Hallelujah. Therefore, emveni koko ke bangcwele what happened was now I have seen ukwahlukahlukana kukaSathana. Amen. Ngamthatha sisimbeke ngapha. I have seen ukwahluka kukabani kukaSathana. Because ngulo uzana le
ngulo uzana le ngokunjalo njalo. Therefore, beloved, what happened was emveni koko ndifuna undixelela niyazi uba now I've noticed who the devil is divided against himself. Why? Because the reason why ikingdom yakhe ingasoze ime, whom the Son sets free is free indeed. Sayifunda uthi verse 19, and if I cast out demons by Beelzebul, by whom do your sons cast them out? Therefore they will be your judges. But yes, but if it is by the finger of God that I cast out demons, then the kingdom of God has come upon you. Therefore, yintoni ubukumkani bamazulu behlele phezu kwakho, bufikele phezu kwakho. Therefore, whom the Son sets free is free indeed. Uyesu akangeni pha ashiye omnye umoya, kodwa kushiyeka umoya ingcwele. Umoya ingcwele ufika clean ngaphakathi emzimbeni womntu, aclean ngaphakathi, aclean umoya ingcwele, umuntu azalwe ngokokutsha. Therefore xa esaclean umuntu engcwele angamlandela uYesu aphinde abuye lamadimoni. Sizayifunda, ndifuna niyazi uba kwenzeka ntoni. Phaa kuverse 24 nansi into enzeka xa ukhutshelwa imimoya. When the unclean spirit has gone out of a person, it passes through the waterless places, seeking rest and finding none. And it says, I will return to my house for which I came. And when it comes, it finds the house swept and put in order. Yes, written. Amadimoni athi aphuma engafumani indawo yorest, engafumani into omngena, athi ndizawuthini, sawubuyela endlini yethu. Amen. And therefore that's where endlini yethu ke phayana ithi ke ngo le ndlu itheni ikliniwe, it's swept, is in order. Verse 26, then it goes on and says, it goes on and brings 7 more other spirits more evil than itself and enter and dwell there, and the last state of that person becomes worse. Yayiva xa uthe uThixo wakuphilisa ukhupha umoya ongemkaThixo, emveni koko awaqhubekeka walandela uYesu, awaqhubekeka wakhonza, wabuya wozihlalela endlini delivered. Amadimoni ayakubona, usahleli lo one. Therefore ithi iBhayibhile ke ngoku abuya ke ngoku lamadimoni ke ngoku ibuya nayi 7 more. Ayefika ke ngoku afike ke ngoku laa mntu ambethe abe kwistate esibeyond esiya ebekuso. Therefore they know but xa emkile the house is swept, is clean. uYesu ufika clean ebangcwele, uYesu ufika clean. Xa ungathandazi, xa ungafundi iBhayibhile yakho, xa ungahlalanga elizwini, ungafellowship, imimoya emidaka iyabona yona ingene. If ever usindiswe uncila emveni koko wahlala walukewarm, umane uziba usithi one day uzawubuyela back uncila kwagqitha laa ndlela wawusenzayo ude ube worse. Nakhe neva umzana xa kuthiwa wayesindisiwe abe soncila ogqitha abekade bencila before. Xa umntu ebesenza into kuthiwa lona beyi-home breaker, wasindiswa usisi, awe asawusindiswa hayi ke ngoku abe ngathi awophule live amakhaya. Athi ngoba uyabiwa ngulo tata angabe sabeke avesaconfront umfazi lona ngoba use-well trained. Laa mimoya ifika itheni imo. Therefore the return of them. Now beloved, we have to understand le nto ukuthi now le mimoya we cannot see them, but the Spirit of the Lord sees them, but it manifests himself. Therefore izothi ke ngoku iBhayibhile, therefore xa uYesu babuza bathi ngobani, bathi we are legion, for many demons had entered him. We are legion, singumkhosi. You are in the danger. Xa ungena Yesu ungenwa yiyo yonke imimoya. Sikhulisa abantwana kakuhle, athi umntana emdala uviba ukuthi usisi wayetshatile wadivosa, emveni koko now sene-feelings ezintsha udate abanye osisi. Sesenomnye umoya ngoku orhala the same gender. Utata athi etshatile nomfazi nabantwana
uve kuthiwa ubana nabafana kungene umoya umbi laa mntu ebenemoya welast laa moya akawadilivarika then uSathane waenda more wayekurhalela iziketho wade wafuna nooshoti babafana. That is where we are. Therefore we are at risk xa singekho kuKristu. This is what happens. And a person that is inhabited, you cannot control them or restrain them. How do you explain umntana ofika bethu umamakhe? How do you explain umntana omncinci ayorape umakhulu? How do you explain that? How do you? Because loo mntu ngelo into anymore. Therefore, you cannot explain these things. Azothi ke ngoku, they begged him not to command them and to depart into abyss. Amen. Therefore, ithi ke ngoku iBhayibhile ke ngoku phaa ku-34. Then the herdsmen saw what had happened, and they fled and told in the city and in the country. Then people went out to see what had happened, and they came to Jesus and found a man whom the demons had gone, sitting at the feet of Jesus, clothed in his right mind. Now, ivithini ke ngoku laa ndoda ibikade inamadimoni ihlala emangcwabeni ingahlala endlini inganxibanga. Ithi ke ngoku iBhayibhile ke ngoku abantu beza bathi xa besondela befika kule ndoda bayibona le ndoda itheni iphilile, ibuyele ezingqondweni, ibuye ezingqondweni nje itheni iphinde yanxiba inxibile. But the most thing that moves me, he was sitting at the feet of Jesus, wahlala ezinyaweni zikaYesu. When you are delivered, you sit in the feet of Jesus. Ngoba yena ungumalusi olungileyo. He is a good shepherd. Now, then the people were what? Abantu, they were amazed. Ukuba njani? He was clothed in his right mind. Now, I have a question, beloved. Whenever go around, when Shumana na izolo up, bantu bahamba half naked apha endleleni, they don't care. Are they in the right mind? Christ is not in them. How uSathane ungenile bangcwele, imission yakhe kukukuhlaza. Kukukuhlaza. Part of ukuhlaza uhambisa ngaze usezingqondweni ngelogeza. Why? Because you don't know when it's right. That is why abantu abaninzi kanga behamba ngaze bangcwele apha phandle. Ngakhe ndise-king ngoDisemba. Kukho into mandiyazi uba andiyazi uba kwakusenzeka ntoni bangcwele. But wonke umntu wambona udanile xa mbona etawuni, eBerlin, I remember. And eneShorey's bags zingaka ethe usisefake nebag. You would show uyaphambana usezingqondweni. Why? Because ugula ngokumoya. uSathane xa ingenile bangcwele ukwenzisa izinto ongenozenza in a right mind. This man owayenamadimoni, ithi iBhayibhile namadimoni ayamqhubela endle, ayamsaphi in the desert. Wayengayi kwi-desert. Xa unoSathane uyenziswa awuzenzeli. You are not in a right state of mind. How do you explain it? How? Because the mission kaSathane kukuhlaza abantu kaThixo. Remember bangcwele, wena udalwe nguThixo, usisithandwa sikaThixo. God loves you so much that ekuweleni kwakho esonweni uThixo wadivayisa iplan yokukusindisa esonweni. Beloved, xa nifunda kwincwadi eGenesis, the fall of sin comes into man. uSathane sithi xe ngaye sele egwetyiwe ekhutshiwe phi emazulwini, andithi emveni koko iingelosi
that did not stand in their position of authority kwincwadi kaJude besishumayela ngazo kule veki phelileyo, iingelosi ezathi xa zibona iintombi zoonyana babantu zabarhalela, zabathatha ezabafazi, zabadifayila, zenza abantwana nabo, therefore zagxothwa ezulwini, zazala abantu kuthiwa ziiNephilim. Ezaa ngelosi ziphayana abangcwele kuGenesis chapter 6 nopha kuchapter 7. Into eyenzekayo pha, ezaa ngelosi ezazikhokhelwa yingelosi enkulu okuthiwa nguSemjata, ezaa ngelosi into ezayenzayo zakwazi uba zingene iintombi zabantu. Abantu batsho ngoku bazala into ekuthiwa zii-giants, abantu ekuthiwa zii-Nephilim. Phaa kuGenesis 6 xa ufunda ke bangcwele kuthiwa those were the men of old. Ithi iBhayibhile the sons of God. Mabathule abantwana. The sons of God. Ibabiza onyana bakaThixo. Amen. Bangena intombi zabantu. Therefore, ezaa ngelosi ezawayo ezulwini, into ezenzayo zawungena abantu zabafundisa imfihlelo abebengazazi. Ezinye zibafundisa ngezulu, ezinye zibafundisa ngemithi, ezinye zabafundisa ukwenza izikhali ngokunjalo. It is covered in the book of Enoch. That was not quoted in the Bible. Therefore, ithi iBhayibhile ke ngoku phaa kuchapter 6, wathi uThixo xa ejonga emhlabeni wabona uba abantu bayanda nobubi buyanda. Therefore, ingcingane yomntu is becoming more and more evil. The intentions of the heart of man is becoming more and more evil. Therefore, wathi uThixo andisayi kuyeka umoya wam uhlale emntwini forever. Wathi umntu uzawuphila iminyaka 120. Iqale phaa iminyaka 120 ngexesha likaNoah. Iqale phaa uThixo wamisela, ihambe iminyaka uThixo ayithobe until u-70. The reason why abantu bebedelele ukuphila forever, uThixo wakhatha iminyaka emininzi, because uAdam waphila 930 years. Babephila iminyaka 800, 900 ngokunjalo. But ngenxa yesono, because besona, wathi uThixo andisubayeka baphile ixesha elide. Ngoba uThixo akasinyamezeli isono for too long. That is why ke bangcwele sithetha kanje, abantu befa bebancinci sithetha kanje. There is too much sin in the world. Umvuzo wesono yintoni? Kukufa. That is what is happening. Therefore uThixo wathini? Xa ebona ububi wejonga ezantsi, wabona unguNoah yedwa olungileyo, wasindisana nendlu yakhe, watshabalalisa intoni? Umhlaba okokuqala uThixo wawutshabalalisana ntoni? Ngamanzi. Ngamanzi. Glory to Jesus. Why? Because isono sabantu sasesikhulu, and ke aba bantu belaa xesha babenegazi lee-fallen angels, ngoba babedibene with the sons of God, the fallen angels. Therefore abantwana bamixed abantu, therefore kwaveske kwakwisono esikhulu. Remember eSodom naseGomora, iBhayibhile nguLot, who was a cousin ka-Abraham. uLot was a righteous man, and therefore uLot wayehlala kwindawo ene-sexual immorality enkulu eSodom naseGomora. Apha amadoda welala amadoda kukubi. Emveni koko uThixo wathumela ingelosi, wazithumela endlini kaLothe. Amadoda aseSodom abona ingelosi ezingamadoda zikaThixo zingene phayana, bafika barhanqa indlu kabani? kaLothe. Emveni koko bathi kuLothe, sikhululele la madoda mabini angene apha siwasebenzise. Walila uLothe eyazi uba ziingelosi zikaThixo, wa-ofarisha ngabantwana bakhe ababini abangama-virgin. Wathi kubo, rather have my children, my daughters, and spare this man. Athi amadoda asiwafuna amantombi akho, give us those men. Amadoda efuna ureyipha iingelosi. Then you wonder why Sodom and Gomorrah was destroyed with fire and sulfur. God destroyed that city, Sodom and Gomorrah. But when it comes to the Noah, he destroyed the creation. Now, this is not umvuzo wesono. But what I want to explain is that kuya yonke usindiso eliprovide nguThixo. uThixo provide isindiso lomntu. If fallen angels, there is no salvation for them. They are kept in the abyss.
zigcinwe phi kwingodi omnyama are waiting for the judgment. Isihoko sadalwa phayana noSathana sibalindile babotshwe phaa for the final day. uSathana akasabuyela ezulwini wona, inge-fallen angels asabuyela. I-salvation, usindiso lwabantu abadalwayo kuncwadi yeGenesis xa uThixo wathi let us make man in our own image, masenzeni umntu ngomfanekiso wethu. Therefore umntu watrikwa nguSathana wawela esonweni. The only creation uThixo owayidivayizela usindiso ngumntu. The fallen angels have been judged already. Now uSathana akafuni uyayedwa ezulwini uhuqa abantu. Now remember, now Satan was what? He was in heaven. He is spirit ungumoya. He manifests himself. Ithi iBhayibhile uziveza njengengolosi yokukhanya. He manifests himself as the angel of light. Paulos xa ewonisha abantu. That is why sinecawe ezininzi kangaka. But xa sibona iziqhamo ayisizo. Kuthethwa ngoYesu kodwa impatho nento enziwayo akho Yesu apho. How do we explain omothoso bephathaphatha abantwana? There is no Jesus. There is appearance. Cawe kwi-red carpet khona ingathi met dance. Beloved, ngifuna unixelela namhlanje emabandleni it is either there is an altar of the Lord okanye kukwi-stage sikaSathane. Those are the two things. The altar of the Lord okanye isi-stage sikaSathane. Kwi-stage sikaSathane kuyaphefonywa. Kwi-altar kaThixo kuzukiswa uThixo. Kudishwa ilizwi kaThixo liye ebantwini. Kuthandazwa abantu abagulayo baphile. Kwi-altar kaThixo kukho ubomi. Amen. But estagini kukho can I prophesy baphambana abantu. Yes, man of God. Estagini kuyaphefonywa kuthiwa I see this my sister. I see you. You have a beautiful family, 3 kids. Yes, man of God, baphambana abantu bayephezulu ukuthi kuthi ingezo ziprofetho kuyaphefonywa. Kwi-altar kwenzeka i-deception. Kuthi kushunyayela lo mntu xa ivimtshoba liyamchaza afika abeke imali nalo mntu athi bless you ayinyathela ayithi. That is not the altar of the Lord. You cannot buy the gospel. Kwenzeka into ezingenzekiyo ebukhoneni bukaThixo. It's an altar of the devil. There's 2 things. Mabandleni bayathetha abantu bathi basuka koGhana babe nebabandla kungazabantu. Umuntu wafika wathi ngokombele inhloko yehagu xa iba nempethu abantu bazawuza ligcwale ibandla ngoba kubo ibandla zin-numbers. These are the things that are happening. Siyambulela uThixo nge-COVID ngoba baninzi abantu abaphumayo kwikhalite ezininzi. Because xa uphayana ingqondo yakho iyemka awusazicingeli. How do these people go and defend a man or rape abantu aba more than 20? How? Oh mama bayodifenda indoda etholwa ngokuphathaphatha amantombazana. Kuthiwa not guilty kumiwe court ibandla. Beloved, what happened xa uPetros wayesejele ebanjiwe ezawubulawa? Ithi iBhayibhile the church was praying. Ibandla lalithandaza. Yafika ingelosi kuPetros yamvusa yathi nxiba iibhatata zakho, nxiba iimpahla zakho, yamkhokhela yamkhupha. Wafika uPetros ebethandaza. Othuka nabo bamthandaza waphuma ejele. Icawa yahamba yoprotesta ecourt iprostethela abantu. That's not a church of God. That's a cult. Why? Because ibandla either libildwa around a man of God or libildwa around the word of God. That's a church. Ibandla lakhelwa kuKristu hayi empini. That is why kusenzeka into ezinje babandleni. Ivictim asikwazi nokuthetha. Kuthi uyaxoka ngoba lakhelwe kupapa. Kodwa bangcwele ngifuna unicela namhlanje niyazi ukuba lowo okhululwe ngunyana is free indeed. Yesu uyakhulula bangcwele kunanamhlanje. Uyakhulula uYesu. Uyakhulula uYesu bangcwele. Remember
ukukhulula kwinto ozikhulula kuzo. He will set you free from the addiction, from the foreign spirits. Remember, ngoba wena you are his. Therefore, this man, ithi iBhayibhile, after waphiliswa, he was suddenly clothed. Wathini uThixo? Yes, wafika. Kwenzeka ntoni ngonyana wolahleko? Ithi iBhayibhile unyana wolahleko, when he had went away, wayitya imali, watya ilifa lakhe, after the rebellious kutatakhe, wathi xa ebuyela ziingqondo sesokola, wathi ndiyakusukuma ndiyephi, ndiya kubawo, ndifike ndithi bawo, ndixolele, ndonile ngakuwe, ndonile nangakuThixo, ndicela undithathe njengomnye wabaqashwa bakho. Kodwa yena athi utata orepresenta uThixo xa ebona unyana avuye ngokumbona esiza, azothi emveni koko xhelani itakane elityetyisiweyo sizocelebrata. Bantu babuze uba ngoba, wathi ngoba unyana wam ebefile kodwa namhlanje uvukile. Therefore let us celebrate, because the father understood that umntu xa e-rebellious u-dead in the spirit. Wayefile unyana wolahleko, wayengafanga andithi, but spiritual wayefile. Glory to Jesus. Emveni koko kwathini? Wavuswa. Kawutyemxa Ephesians chapter 2 sasibone. Therefore wathini? Wamvusa. Therefore kwacelebrayithwa ukuthini? Ukubuya kwenyana, ngoba ebefile ntoni? Spiritual. Nawe xa usizibuyela kuThixo kuyacelebrayithwa. There is a spiritual death. There is a spiritual death, Manuel. There is a spiritual death. Xa ungekho kuYesu ufile spiritual. You are a walking dead. If Messi something, kayifunda. Ephesians chapter 2 says, from death to life. Yiki Mikey brother. Ephesians chapter 2. Ephesians chapter 2. The subheading says, from death to life. In the past, you were spiritually dead because of your disobedience. In the past, you were spiritually dead. Ngenxa ye-disobedience. In the past, wawukade utheni ufile emoyeni. At that time, you followed the world's evil ways. Ngela xesha ubulandela indlela zalo mhlaba ezinobuSathane. You obeyed the spirit. You obeyed the ruler of the spiritual powers in space. Ubuthobela. Funda igqibe. You obeyed this. You obeyed the ruler of the spiritual powers in space. The spirit who now controls the people who disobey God. Uthini? In the past ubulawulwa ngumoya wesibhakabhaka, umoya olawula abantu abangenamoya kaThixo. The spirit of disobedience, nguSathane lowo. Qhubeka. Actually, all of us were like them and lived according to our Ithi iBhayibhile sonke silapha besinjengaba bantu besisubmitha kumoya wesibhakabhaka, the prince of the air, that is uSathane, onikwe igunya lokuba alahlekise ezantsi emhlabeni. Qhuba. doing whatever suited the wishes of our own bodies and minds. In our natural condition, we, like everyone else, were destined to suffer God. Ithi ke ngoku sonke sisenza inkanuko zemizimba yethu, sisonke nje sasingabantwana bengqumbo kaThixo. Xa ungena Yesu ungasindiswanga ungumntana wengqumbo kaThixo. Why? Because xa kupheliswa amaphakade, xa kuzojajwa abantu abangena Yesu bazawela yi-judgment. Therefore you were the children of wrath like the rest of mankind. Njengomntu wonke umntu osehlabathini is subjected to be judged by God. Wonke umntu osehlabathini ujongene ingqumbo kaThixo. Xa esamkela uYesu uyasinda kwingqumbo kaThixo. Sizotsho xa uYesu sithi ke ngokwena usindisiwe. You have been saved from the wrath of God. Xa usindiswa kwingqumbo kaThixo ezayo.
awusindiswa kuSathana. uSathana akazugweba umsebenzi wakhe kulahlekisa. But God's mercy is so abundant and his love for us is so great. Kodwa ke inceba kaThixo iyafumaneka nothando lakhe likhulu. Therefore izothi iBhayibheli kungoba balo nisindisiwe. Therefore to be saved bangcwele, it is by the grace of God. Ngifuna ngixele ke bangcwele, akekho umuntu ozikhethelayo uYesu bamakasindiswe. Yinceba kaThixo, uYesu uyazityhila emntwini. Nguye okukhokhelayo. Umsebenzi wami ukushumayela. I cannot make you saved. Anokusindisa. I must just preach the word of the Lord faithfully, that's all. Because spiritual birth senziwa uNkulunkulu ongumoya. Wenza ntoni umsebenzi ongona kwenziwa ngezandla ukuzala umuntu okutsha ngomoya oyingcwele. Sinto esenzekayo ezo bangcwele. Therefore ndiyafuna namhlanje ukuba niyazi ukuthi this man was in a right mind and he was clothed and people were afraid. Now, one of the things kabangcwele, what had happened xa lo mntu esindiswe efikela ingqumbo kaThixo efikela inceba kaThixo. Ithi iBhayibhile soon afterward he went on throughout the cities and villages proclaiming and bringing the good news of the kingdom of God. Proclaiming and bringing uYesu waqhubeka esenza ntoni ehambisa ilizwi. But phaa verse 39 ngithanda khona apho ithi iBhayibhile yathi le ndoda xa iphilisiwe ehlele ezinyoni kaYesu wathi uYesu ufuna uhamba naye. Wathi uYesu, no, return to your home and declare how much God has done for you. And he went away proclaiming throughout the whole city how much Jesus has done for him. Therefore le ndoda yathini sawuphila in a right mind yafuna ukuhamba noYesu, kodwa uYesu wathini wambuyekeza. Xa usindiswa kwenza what we call restoration. Remember this man, he was not ebengahlali endlini, ebehlala estratweni, ebenomoya ondlongondlongo, ebesithi xa esendlini xa ngaba uyaphambana kakhulu engino ngula moya uphezulu, wayebotshwa ngama-chaina, ama-chaina waqhawule engabambeki kwanto. Therefore engakwazi uhlala endlini, ehlala emangcwabeni ephila. Amen. But yathi sawuphila uYesu wathi kuye, hamba buyela ekhaya ubaxelele into akwenzele yona uThixo. uThixo uyarestore abangcwele. God restores what the enemy has taken away. Akamntu akasindiswa abangcwele emveni kokuthiwa makashiye ifemeli yakhe. Ayikho laa nto ikhalt. There is no such thing. Therefore we must be able to understand ukuba ngaba ezinye izinto ezenziwa nguThixo zenziwa nguye for his own glory, beloved, for his own glory. uThixo uyabuyekeza xa befike ekhayeni liqhekeka ekhaya. Remember komnye umama endiphangela naye, uthi lo mama I still remember very very well, beloved, endibalisele ngena ofisini ku uthi mandancedwa nguYesu emtshatweni wam mntana. Uthi yathi sendiyawaphetha amaphepha ndisemitsha plane ndiyoyisayina idivorce, kodwa kwakho into ethi uyaphi uyenzani le nto. Ndawathatha ndiwabeka endlini. Kwakuthiwa ngo-2000 wahamba wadibana noYesu, wathi sawukhonza sawukwamkela uYesu, wayazi indawo yakhe laa mama, wastarta ukuba athini athandaze ngomyeni wakhe, because uthi mna ndandizibona ndirayithi ndibona le ndoda erongo. But the moment ubukumkani baThixo buwela phezu kwam ndatsho ndazibona ndirongo. Njani mama? Because ndayazi indawo yam kuba fama ndihlale emadolweni. Ndabona lo tata xa engena apha esuka kwindawo zakhe ndimshawuta ndisithini, ndimenza wesi, makhe ndithule ndimnike iplate ndimyeka ahlale phaa ndithanda ndenze lo msebenzi. Uthe emveni koko ndalibona utshintsho phakathi kwekhaya lawo. Uthi zahamba iintsuku
ndayiyeka laa nto bendikade ndiyenza ndi-reactional nda-responsive. Remember abantu, xa ungumntu either u-reactional okanye u-responsive. Xa u-reactional ureacta kule nto ndikufidayo. Uba uba ngaba ndiyakutyhala, umzekelo, i-response yakho wena immediately kuzidifenda wenzani, ufuna ukulwa. Kanti xa that is u-reactional ngaloo ndlela. But xa u-responsive uyabhekela ubuza, hayibo ndikwenze ntoni, undityalela ntoni. Then you take your route. That means that you are responsive. You think before you take actions. Amen. Therefore, she started to be responsive. We must have what we call self-control. The fruit of the Spirit is self-control. Emveni koko lo mama waqhubeka uthi wambona utata wakwakhe wanikeza nangamakhadi ebhanki. Uthi ngoku utata xa epeya uthi ndiphe nje eyam imali nkosikazi enye nenye zakenza kwakwi-peace ekhaya. Nanamhlanje usahleli boyi-2 wayewaphethe amaphepha eyo divorce, wamnceda uThixo. Ndithetha nje emzini wakhe xa kukho ii-events abazalwane bafikela khona, uthi umyeni wamakabathanda abazalwane angakhupha neyokugqibela efrijini. Glory to Jesus. Therefore, these are the things, beloved, ezenzekayo. Xa ukuKristu bangcwele, if ever umntu utshata uthi buso utshatile, therefore lo mntu utshata ngokusindise wena, utata akakasindiswe msabambele kwinto zakhe, awuzumfosa. What you going to do wena, ithi iBhayibhile, lowo ungcwele ungcwalisa ongakho ngcwele. And then God, what you do, you walk the salvation in front of the man. Therefore, iBhayibhile uzamwina ngantoni? Ngehambo. Wafika i-question kumfundisi uBhengu ese-Eastern Cape, uThixo embeke phaa. Wazobuzwa ngoomama abasindiswe, amadoda angasindiswanga. Kuba umyeni wam ke usazenza izinto zekhaya, uyafuna ndixove umqombothi ndithini. Wathi utata uBhengu, ithi iBhayibhile, submit unto your husbands and husbands unto the Lord. Wathi you are in submission, uzamwina ngehambo. Qhubeka wenza umsebenzi, ungabikho rebellious. Uthi iBhayibhile baqhubeka omama besenza bexova basile bathi ngegama lesu uzawuyeka. Ngenye imini utata wathi, hey, hayi nkosikazi ndifuna khe ndihambe nawe namhlanje ke ndiye enkonzweni. Uthi wathi hayi mani nalo mqombothi lona andiseva kakuhle. Emveni koko basindiswa abantu baya. Beloved, i-rebelliousness is not a fruit of the Spirit. Uwina ngehambo, ubukrwada ayovangeli. But xa unekhaya lakho mama notata nikuKristu, therefore kulawula umthetho kaThixo endlini. Kukho into ezingangeniyo nezingenayo endlini. Kodwa xa nisepha, because evangeli has been used to divide families. Man of God athi nikela ngala fridge, utata ka-understand. Kuthi oko lo mama wakhonza kwabanja apha ekhaya. Therefore, Christ is not glorified. Therefore, this man, he stayed on the feet of Jesus. Hlala. Omnye umama ukuthi ayisithi mina ke xa engene khaba igate esithina iyizelo lo mama athi awuyangena indoda kaThixo. Wangena umvangeli. Ayiyizela amncoma amnika amanzi ashushu athathe elokade imhlabe lento. Kutheni mani qho? Lo mama azandibiza umvangeli kodwa ndikhaba amatakane kangaka. Amen. Eventually tata wasindiswa because that woman wayembiza ngento afuna beyiyo, not the current state. You call people by their position. Uthini? Ingelosi xa ifika kuGideon. OGideon babethwa zintoni ngela xesha? Babethwa ngamaFilisti. Ufika uGideon esegadini. Kunzima abanakutya. OGideon bathatha ukutya ngamaFilisti bayafihla bathini. Emveni koko ingelosi iqi kuGideon. Ithi man of valor, the Lord is with you. Athi ndoda ndinelikroti, uThixo unawe. Athi uGideon njani? Uthi ndindoda elikroti
njani uthi uThixo unathi kodwa we are destroyed by the Philistines. uGideon uthetha ngeposition akuyo, but indyolosi ithetha about the true position ukuba wena you are a man of valor. Therefore emveni koko siyalazi uba lukaGideon uba uThixo wamsebenzisa as one man to defeat the Philistines. Umntu umbiza ngale position azokuba ayiyo bangcwele. Do not declare evil emntwini. Hayi lo mntu uthi hayi umntanam sisikoli. No, don't. Umntanam ungene umoya ubukoli ba-specific. Emveni koko xa uthi umntu amngene umoya ubukoli, therefore xa umthandazela uThixo umbiza ngale nto fanele uba eyiyo umntu. Ilwimi linamandla liyadala, beloved. The moment umbiza uba sisikoli soze atshintshe sewudeclarishile uncamile. Umbiza original position umntu ayiyo azotsho eze khona. Amen. Therefore that is how the gospel operates, beloved. Ivangeli famasiyazi ukuyi-aplya, alichithi makhaya liyakha. That is why we are family worship church, so that we can teach people. Iicult ezininzi, iicawa ezininzi ziqhekeze imitshato yabantu, ziqhekeze amakhaya ezithi wena now so you listen to upapa, uyomamela umyeni wakho ngoba yena unemoya kaSathane. Xa uthetha yena kuthetha uSathane. Umntu adisiveke, man of God afumane imali, kuthiwa ke kwathethe nabeseMauritius. Xa ezawushumela nditshela ibave mos. Me and my wife, so we were in Dubai. The Lord is good. The Lord has opened the way. We are going to America. Hey, it's about their life, not about Christ.